voyons, il est bien laid, votre bébé. Ben voyons. C'est pas un bébé, c'est un menton qui fait de l'obésité morbide. L'avez-vous fait avec Monsieur Patate? Hey, Dans 15 ans, vous allez pouvoir l'inscrire au cégep Maisonneuve. Puis après 2 sessions, ils vont l'envoyer en Syrie. On va être débarrassés.